Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitri Rahmawati dari program studi S1 Kesehatan Masyarakat kelas reguler C. Kali ini saya mau coba sharing mengenai etika batuk dan bersin. Sadar gak sih kalian, ketika kita batuk, bersin, kita telah menyebarkan kuman dan virus yang sangat banyak, entah itu ratusan, ribuan, bahkan jutaan. Kuman atau virus itu dapat terhirup oleh banyak orang. Sebab itulah, batuk dan bersin pun mempunyai etika. Namun, masih banyak orang yang salah langkah. Mereka lebih sering menggunakan telapak tangan sebagai penutup hidung atau mulut. Meskipun tujuannya baik, tetapi itu tidak benar. Kuman dapat menempel, berpindah, dan menyebar tanpa kita sadari ke orang lain melalui sentuhan ataupun jabat tangan. Beberapa contoh kebiasaan batuk yang salah dan masih sering kita gunakan, di antaranya: pertama, tidak menutup mulut atau hidung ketika bersin atau batuk di tempat umum. Kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup hidung dan mulut ketika batuk dan bersin. Ketiga, membuang ludah di sembarang tempat. Keempat, meletakkan dan membuang masker atau tisu yang sudah digunakan di sembarang tempat. Yang kelima, tidak menggunakan masker ketika sakit seperti batuk berkepanjangan, flu, atau bersin. Pada umumnya, batuk disebabkan oleh infeksi di saluran pernafasan bagian atas yang merupakan gejala flu atau disebut juga dengan ISPA. Selanjutnya, alergi, asma, tuberkulosis, benda asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan, tersedak, dan menghirup asap rokok pada orang sekitar. Batuk dan bersin dapat menyebarkan kuman melalui droplet maupun rute airborne, sehingga dapat menyebabkan beberapa penyakit lain, di antaranya 1. Pilek atau common cold, paling sering disebabkan oleh kuman rhinovirus. Yang kedua, influenza, dapat disebabkan oleh berbagai virus influenza seperti virus influenza A, B, maupun C. Yang ketiga, Severe Acute Respiratory Syndrome atau SARS dan Middle East Respiratory Syndrome atau MERS, yang dapat disebabkan oleh famili coronavirus. Yang keempat, tuberkulosis, penyakit paru-paru dengan gejala batuk kronik, dapat berdarah dan keluarnya keringat pada malam hari yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Yang kelima, cacar air, penyakit kulit dengan gejala demam dan muncul lenting berair hampir di seluruh tubuh akibat virus varicella. Karena itulah, kita harus memperhatikan etika batuk dan bersin. Berikut langkah-langkahnya.